Ŋɔaani da̱ŋ dhieec ti cukɛ lä raan rɛy tɛkädu. Cukɛ nyuak yɛn raan dhieec ti. Min nhiam ɛ planning mi tɛkɛ mi ci rialikä tɛkɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi la̱t. Nyin tɛkä ti diaal ca rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dee kɛ yuŋ ŋa̱c ni diaal. Ciɛ ɣöö ci cu tɛ car mi ji̱ di̱t bi naath cu jiök go̱o̱r ɣöö bä nɛmɛ la̱t. Nyimaar kuɛn kɛ jɛ cä tɛ la̱t mi ji̱ di̱t bä jiɛn run wa̱a̱ wi̱c ɛmɛ. Tämɛ ri̱wdan ti ŋuan te talpon kɔn kɛ password. La jiäk talpon ran lɛp kɛ jɛ kɛ nhiam kiɛ lɛp kɛ jɛ kɛ pin kiɛ ba lɛp kɛ tet. Kä tëkdu thilɛ jɛ password. Ci tëkdu ci päl nɛy diaal a ɣöö wänä kɛn thi̱n ja̱cdɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn. Kä talpon ɛn kui̱ lɛ jak ɣöö ca bi ŋa̱c nɛy diaal ciɛ moc kɛ password. Cär kɔn ti gɔw kiɛ plan ni kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ la̱t. Cär kɛ kuay. Ɛn tämɛ ji̱n mi ci kuay cikɛ pi̱th cikɛ nyɔk ɛ wa̱a̱t. Dee kɛ lɛ ciɛk kiɛ dee kɛ lɛ tëk. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan te cär kɔn. Cär kɔn wuɔ̱thni kɔn pi̱th kɔn kɛ ban mi wi̱i̱ kɛ wä la̱r raan. Cikɛ nyɔk ɛ wa̱a̱t. Bi go̱o̱ri kuay ti ji̱ di̱t kiɛ bi go̱o̱ri cär ti kɔŋ. Ko̱mɛ ci ku thuŋ la̱r naath cikɛ ku wäät cikɛ rɔɔl cikɛ jiääk. Tämɛ kɔn cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n success du ɛ jɛn la jiääk lɔaac ram dɔ̱diɛn. Failure du ɛ jɛn la tɛth lɔaac ram dɔ̱diɛn. Tɛth lɔaacdu ɛ jɛn la jiääk lɔaac ram dɔ̱diɛn. Jiääk lɔaacdu ɛ jɛn la tɛth lɔaac ram dɔ̱diɛn. Min rɛwdɛ cu raan lär weakness ni ku. Gua̱a̱ny nyuɔ̱ɔ̱nidu cu ilär raan. Cikɛ ni diaal di cu lat history du. Tɛ ram mi jaŋ ni puɔ̱nyni kuɛ gɔaa kɛ ram mi bee ben ko̱r ni buɔt ku rɛy ca̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Gua̱a̱th ɛnan lät raan weakness ni ku kiɛ gua̱a̱th nyuɔ̱ɔ̱ni thi̱n. Ba kɛ liŋ la ɣöö gɔw kɛ. But kɛl kɛ rɔaadɛ mi wä riet kun ɔ gua̱c yɛn ram mi ci lar weakness ni ku kiɛ ŋaŋ nɔm kiɛ tɛɛr kɛl. Ŋäcni ɛ ba kɛ use against ji̱n. Rɛwdɛ nyɔk weakness ni ku ba kɛ use la ɣöö ɛ kɛn la identity kä ji̱. Identity ni ku kɛ weakness ni ku. Diɔ̱ɔ̱diɛn ŋiɛthdu bɛ ŋäth ɣöö i̱ ji̱n nyuɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ bi guiy ni struggle ba ben guiy ni success. Mi ci kulɛ success bi ni diaal kulɛ ben kä ji̱. Mi ku struggle, who cares? Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛn ci dee mi la raan mi ci mi gɔaa la̱t. Ci raan luäk, ci raan moc duɔ̱ɔ̱r. Cu ilä raan. Nɛy ti ŋuan la cua bänä liak wi̱i̱diɛn bi cu wi̱c jiökni mäcdu kiɛ raandu. I̱ cä ŋui̱ni ca luäk kui̱ lɛ go̱o̱r ɣöö bi la ram mi gɔaa ko̱mɔ bi la raan go̱o̱r ni ɣöö bi la ram mi gɔaa. Gɔɔy cɛ ca̱a̱dɛ cɛ ilɛn go̱o̱r i̱ bi na ben jiök gɔaa ram mi gɔaa la ŋi̱i̱c kɛn jɛ. Mi gɔaa mi ciɛ la̱t kä bi bä la̱r na ci mi gɔaa ciɛ la̱t cɛ lɛn ŋot ɛ lam mi gɔaa. Ɛ den mi ci piŋ ni ɛ ɛ cɛŋ lɛ di ɛ lam mi gɔaa mi ciɛ thuŋ lar ɛ ciɛ lar cɛ la den. Gɔɔy ciɛ mi nyuɔth kɛn yɛ naath ɛ mi ciaŋ kɛn yɛ. Ɛn gɔɔy ɛ bum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ biɛt. Ji̱n mi jiök na i̱ ji̱ ram mi gɔaa kä ruun bi na ben ba i̱ ben thiec kɛ luäk nyuth na ɣöö ji̱ ram mi gɔaa mi wa i̱ ben thiec ruun bɛ luäk nɛy. Kä ci na bɛ ben luäk ba i̱ cu wi̱c ala ram mi jiääk. Ŋuandiɛn cu rik dhuaarun cukɛ lär naath kiɛ rik ji̱ gɔaalun cukɛ lär naath. Kuɔm wi̱i̱ kɛ wä la̱r raan ram mɔ run mi wee tɛmɛ tɔt mi wi̱i̱ a gak. Kiɛ lɛn lɛ wä jiɛn bɛ rik dhuaarun bɛ kɛ wä la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba rik dhuaarun kiɛ tɛ̈ni dhuaarun ba kɛ wä use against your family. Kä ram mi ji̱ ben ni dhuaarun cɛ lany cɛ bäl. Ɛ bɛɛr in do̱l huge red flag. Ji̱n gaŋ dhɔrun gɔ̱a̱n ram mi ben in kä ji̱ gɔ̱a̱n ram mi kɔt ji̱ kä ram mi kɔt dhɔrun. Gaŋ dhɔrun min dhiecdiɛn kiɛ min jɔakdiɛn ɛ kui̱ yio̱o̱ni. Cu na lär ɣöö ti yio̱w mi ji̱ ram mi te yio̱w. Kä mi ji̱ ram mi thil yio̱w cu na lär ɣöö thilɛ ji̱ yio̱w i̱ ji̱ ram mi can. Kɛ ɣöö naath mi ji̱ ram mi te yio̱w ba gui̱ni ji̱ ɣöödi tɛɛk mi go̱o̱r ji̱ kɛn go̱o̱r ji̱ mi ti̱i̱t. Ciaŋ naath la gɛr rɔɔdɛ mi ti̱i̱ kɛ yio̱w. Kä mi thilɛ ji̱ yio̱w ca ji̱ bi luɔ̱th kɛ ɣöö naath luɔ̱th kɛn yio̱w. Mi lot ni ɣöö cu tëkdu cu i̱ nyuuth naath. Tëkdu a kua gɛth ni yɛ. Kɛ ɣöö mi kueckɛ ca jɛ yarkɛ. Mi ŋa̱ckɛ ɛ jɛ la yarkɛ.